Dè tha thu ag ràdh? Rally tractar? Ha, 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 gu deimhinne. Aye, tha i ùr gleansach, tha, tha, tha. Port Nis gu Ròdail. Còrr air 10 uairean a thìde. Fuirich mionaid. Aye, thèid mi ann. Tugainn e rally tractar. Faodar a ràdh gu bheil seòrsa de spèis agamsa ri tractaran. Agus chan eil mi a' dol a chall a' chothrom seo gus pàirt a ghabhail ann an rally caran eadar-dhealaichte. Ach cò mu dheidhinn a tha seo? Tha Linda Norgrove Foundation. Aha. Sin a' dèanamh. Aha. 'S e slighe mhòr a th' ann gu Tàrtair a-nis san t-saoghal. Tha fhios gum bi daoine fuar air an tractar an seo. Cha bhi na fuar. An exhaust. Cumaidh an exhaust blàth. A bheil thu fhèin a' dol a ghabhail pàirt? Chan eil. Tha mise a' dràibheadh backup pickup. Oh, how cheap. Tha seann Fergus ann, nach eil e dàlainn. Taing do shealbh gu bheil an latha tioram dhaibh. Ach bidh mise tioram gu leòr anns a' cheann Massey agam fhìn co-dhiù. Gu rally, tha sinn ann am Port Nis. 'S fhada gu ceann a deas na Hearadh, ach co-dhiù, latha math agus abair gu bheil seo gu bhith math. Agus chan fhada gus a bheil a' chiad fhear a' stad gu h-obann. Feumaidh na seann tractaran seo tòrr TLC. Ach pìos beag sreang 's tha e cho math 's a bha e riamh. 10 uairean sa mhadainn, an t-àm airson a' chiad stad, agus cuiridh mi geall nach robh fhios aig a' gharaids dè thàinig orra. Seo a-nis an rud as miosa mu dheidhinn a h-uile càil a th' ann. Cùis a' Chonnaidh. Ged as e diesel dearg a th' anns an tractar, tha e fhathast daor gu leòr. Sin agus an ceum air na taidhrichean. A' bhròg sìos mar a ghabhas, 60 mìle san uair. Agus chan fhada gus am bi feum aig seann tè eile beagan fois a ghabhail, agus beagan taic airson faighinn a' dol a-rithist. Ach siud a-nis, chan eil ann ach aoidean beag, chan eil cus dragh ann a dh'innse na fìrinn. Chan fhada gus a bheil i air a càrach agus air ais air an rathad. Seo sinn an-dràsta tron a' bhaile agus tha e glè èibhinn. Tha a h-uile duine a' coimhead dè fo ghrian a tha dol air adhart an seo. Madainn Diluain. Tha e gu math èibhinn. Chan eil sinn fad sam bith à Sgàladal a-nis agus tha mi taingeil bhon bha an turas ud caran sgìth, ach dhèanadh sinn a' chùis air fois. Chan e a-mhàin sin, ach dhèanadh na tractaran a' chùis air fois cuideachd. Tha tractaran eile a' tighinn còmhla rinn. Fad an rathaid fo Shiorrachd Obar Dheathain. A-nis, feumar a bhith gu bheil na balaich seo treun, no às an t-sìol. We did a charity run 4 years ago, and just for something different, we went round the Western Isles. And do you not get fed up driving it on the roads because of the slow? No. I think this island's made for that. Seo sinn a-nis, dìreach a' Chliseam. An tractar a' coimhead glè mhath. Nuair a dh'èisteas sibh ris an fhuaim a tha seo, 's dòcha gu bheil sibh a' mothachadh gu bheil e caran nas sàmhaiche na bha e aig toiseach an latha. Agus tha adhbhar sìmplidh airson sin, adhbhar gu math teicnigeach, adhbhar a tha caran duilich greimeachadh ris mar a tha thu eòlach air tractaran. Agus 's e an adhbhar a-nis gu bheil cùisean tòrr nas sàmhach, 's e, tha mi a-nis na h-uinneagan a dhùnadh. Ah, na Hearadh air latha samhraidh, chan eil am beat air. Seo sinn ma-thà, ceann a deas na Hearadh. Tha leth-uair an dèidh 6, bha 9 uairean sa mhadainn nuair a dh'fhàg sinn, a-nis. 'S iomadh mìle sin a tha sinn air dèanamh. Agus tha mi toilichte. Toilichte gu bheil e gu bhith seachad. Deireadh an t-slighe, mu dheireadh thall. Tapadh leibh. Ach tha a h-uile duine air a chrìochnachadh, ged a tha tòin no dhà caran goirt, agus thathar air sgillinn no dhà a chruinneachadh airson deagh charthannas. Siud e ma-thà. Chan eil fhàgail a-nis ach mo shlighe dhèanamh dhachaigh.